Hallihallo, hallihallo, ihr liebe Leit, der Palzpoet is wieder do. Un diesemol mit was ganz Neiem un Modernem, also vun der Pälzer Hausapothek vun Lina Sommer. Naja, okay, so modern is es jetzt net. Allerdings, die Gschäfte machen wieder uff un genau do driwwer schreibt Lina Sommer e wunderschönes Gedicht. Es is nämlich viel, viel schäner, in Gschäfte nei zu dappe, als eefach bloß im Internet rumzuschlappe. Oh, jetzt hab ich selwer was gereimt. Na egal. Es führt die Madame Kontrolleur dagtäglich ihren Mann spaziere. Er is e bissche alt un schwach un kann sich net mehr richtig riere. Sie nemmt en in die Läde mit un b'sorgt dabei ihr siwwe Sache. Er wart geduldig uf sei Fra. Was will er annerscht mache? Heit kaaft se sich e neies Kleed un is devun ganz durchenanner. Sie laaft, dass se viel Auswahl hot, vun eem Gschäft nei ins anner. Denn uf en ganz moderne Stoff, do is se halt ganz arg versesse un hot vor lauter Kleedcher wahrhaftig ihren Mann vergesse. Un wie se's merkt, rennt se zurick. Ihr Leit, ich mach kä Bosse, un ruft in jeden Lade nei: Sie, hab ich mein Mann do stehe losse?